Lewat sini nyet. Kok ganti lagi? Iya, gue mau ngecek doang tadi. Hasilnya bagus guys kayaknya. Nanti gue bakal kedepannya bakal ini deh stream potret lagi. Nanti gue bakal kalau mau lihat landscape nanti nunggu video gue edit dulu ya hasil streamingnya. Ini gue ngetes aja. Kan ini nungguin render dulu nih dari YouTube-nya baru bisa diedit, di download. Jadi seperti itu. Tes doang tadi tuh. Nanti nextnya kalau bagus potret lagi. Kita berdiri lagi streaming. Positif banget. Racun banget dah. Momen racun mulu, cok. Ke bawah ya. Oh my god, this is so freaking. Menang. Ke bawah kan guys ya. Kita ke Crescent Lake lagi. Here we go. Sini ya guys ya. Lupa aku tuh. Gila udah sakit-sakit banget ya. Dulu masih cere-cere banget damage-nya bro. Bangga gue sama karakter yang gue bikin, asik. Pengen nangis gak sih rasanya sambil berak. What the fuck is going on? Naik level lagi, so easy man. Cok, ini gue salah gak sih? Oh benernya. Duh salah lagi, harus nge-heal dong boy. Mati lagi. Sekarang udah bisa naik perahu bro. Turu dulu, turu ya kan. Cave Dungeon. Ini kemana lagi guys? Kan katanya from the fire to ice, the escaper now awaits ice to heal. Then return to your boat. Follow the coast to the north and you will reach. Tak dulu nih, kita cari ice dungeon dulu nyet. Kemarin gue udah download deh mapnya. Kita gue lihat dulu nyet.
Oh, I see. Escaper di sebenarnya nyambung guys. To your boat. Boat tuh bukan kano kan? Boat tuh ya boat. Ya guys, ya kita harus ke port dulu. Iya gak sih? Asik ya gak sih, ya gak sih. Tumben gak ada musuh. Kita rada ke atas dikit. Di sini ada port lagi guys, katanya. Di sini nih sebenarnya. Nah ini dia boy. Terus kita ke sini, ya gak sih? Asik. Kenapa sih harus mukulnya gitu? Berarti ke sini kan ya? Terus ke atas. Oh, I see. Diembus lagi. Buset, sakit banget deh, Mek. Mau jadi apa lu, kocak? Kalau di sini kan rada burik kan ya, guys. Kalau landscape. Kalau apalagi ganti scene itu loh, bikin burik, guys. Masih ke atas. Terus ke kiri. Ini lurus terus. Ah, kok ke bawah? Loh he, loh he. Terus guys, ini kah? Hah? Whisper. Oh, ini kah? Ini kah guys? Ini bukan deh. Apa ini escape ya guys? Hah? Kayak bukan ini dah. Oh, masih ke sini ya? Bukannya, bukan. Iya, bukan. Gila, dia berani mukul Hydra loh. Anjir, sakit banget ya. Oke, ini deh bener jalannya. Apa salah gua? Sotoy aja gue. Oh, ini nih. Ini dia, boy. Harusnya save dulu gak sih, guys? Takut. Anjir, gimmicknya oke oh ya guys. Oh, gue kira bakal kepleset gitu gue. Duh, pedang gua es lagi. Harusnya diapain gak sih? Apa dipetir ya guys?
Jangan sampai dia ngeluarin gas aja. Tadi gue langsung gue dendai cok. Here we go again. Here we go again. Ini kayak lebih kuat guys. Ya guys, ini ya kena damage. Kena stun. Nggak mati loh. Sehit doang. Gimiknya dikit doang, katanya ini kecil dungeonnya. Buset dah. Oh, kemome. Equipnya bisa diganti guys, kata guys. Cuman 2 anjing. Bisa dibakar sih, cuman males lah. Hemat tempe aja lah. Nyolot tuh ya. Bantai dia. Tuh nggak bisa lewat situ. SB2. Ini apa? Dulu ya. Kita dari situ berarti tinggal lurus aja gak sih? Oh my god, this is so freaking. Oh shit, salah bro. Gak gitu bro. Ini gimana guys? P3 cuman gitu doang ya? P2. Oh, ada jebakannya nyet. Lihat mana dong ini? Anjay, ini berarti kita harus jatuh guys. Oh shit. Oh, come on man. Ya, Pira. Saya harus start dong. Oh kepu. Oh shit. Gak bisa jalan diagonal lo ya. Manja bener.
Wah, harus di save dong. Save dulu dah. Takut. Cepet save stat gak sih? Loh, ini bolongannya guys. Pasti yang jaga. Nah, itu dia. Clouds doang aja. Berarti kita harus lewat. Wah, harus jatuh dong, Nyet. Oh my god, trying to soulmate everything. Now I'm running from it. False alarm set me free. Oh, come on, man. Gonna die. Gonna die, bitches. Oh shit. Flame sword. Wah, ini sih kekuatan dia di sini ya. Ya nurun ya, tapi ya. Tapi pasti kepake banget di sini gak sih, guys? Oh shit. Oh shit. Oh shit. Coba tes ya. Ini ngapain guys, kristal deh. Gue lihat-lihat. Save dulu dah. Ah, udah jatuh kocak. Gak, lu gini dah. Dia. Ya, terus bunuh siapa lu? Loh, kok gak sakit ya guys? Perasaan gua aja. Wah, ini si PR ya. Itu jatuhnya di sini, berarti kita harus anjir naik lagi bro. Tapi ada untuknya sih kita kesini guys. Ah, tapi ini jatuhnya kayak ini guys, kayak lava gak sih? Oh my god, trying to so make everything. Oh my god, this is a break game. Ini deh, heal. Waduh, Astro bahaya juga nih guys. I have enough as armor. Mithril glove.
Kepake deh guys, cuman beda efek aja gak sih guys? I have enough kind of sneaking to the darkness. I have a feeling. Apa enggak sih guys? Apa bagusan S ya? S aja dah. Lu harus dimagicin ya, sumpah dah. I have a feeling. Duh, ini kita harus naik-naik lagi guys. Nih gue belum enak ya sama dungeon ya. Kalau udah enak banget gua. Banyak ke dungeon cok. Lu jangan, lu ini dah Diara. Diara. Hah, udah mati duluan. I have a feeling. Ah, come on. Coba gue kepo duit gue berapa guys. 200.000 bro. Kebobe. Oh shit, kebo. I have a feeling. Gocek, wah, ini sih ngeselin ya. Lu ngil aja deh. Ini dia nih yang ngeselin. Ice Storm, Mother Trucker. Hah, gonna die you. Dapat ice shield. Gue dapet ice shield kayak. Sama aja nyet. I have a pick. Come on man. Sama aja damage-nya cok. Sumpah sakit banget anjay. I have a feeling that the never ending. Teng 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 teng. Cer, kurang lagi nih cok. B1 Ether. Oh shit. B1 lagi guys. Oh di sininya gue. Boleh sih. Gak rugi-rugi banget kok keluar.
I have a feeling that's never ending. Eits, aku tahu kamu ada sesuatu di situ. Langsung jatuh anjir. I have a feeling. Vira. Gitu dong, naikin. Lah lah lah. Aku naik lagi. Oh my god, I have enough. Double with a vision, through sucking to the darkness. Gila, diserang mulu ya. Wah, nggak sakit bro. Tundara dah. Ini tipe air guys, guys. Iya bener. I have a feeling that the never end. Ah, come on. Kenapa harus pakai Vira? Vira Sumati. Lah, keluar si kunyuk. Kunat mana nyet? Ini sih gimmicknya ngeselin ya guys. Gimmicknya sih ngeselin ya. Musuhnya itu loh banyak bener kayak tele. Ah, come on man. Lu ngehil aja dah. Lu Tundara. I have a feeling that it's never ending. Ding ding dang ding ding dang. B2. Ke bawah ya gak sih? Guys, ini butuh save stat ya ya. Biar cepet ya. Ah, kenapa diincer itu mulu dah? Cuma harus di magic dulu gak sih guys? I have a feeling that the never. Oh shit, come on man. I have a feeling that's never ending.
Gitu dong, heal duluan. Biar inisiatif gitu, Bang. Ah, ah. B3 ya? Kapan SB2? Oh, lewat belakang gak sih, Nyet? Salah gue. I have a feeling that is never ending. Ini guys, ini guys, ini guys. Ah, tapi jatuh ya, Nyet. Boleh gak sih di save state dulu, guys? Ah, kok main blast, Nyet? Di save state dulu dah. Pakai save state ya gue ujung-ujungnya. Buruk malas melawan. Aduh, kepencet. Kok jatuhnya ke sisi lagi ya? Dah. Oh, mungkin kita harus balik ya. Ntar dulu ya, gue cek dulu nih. Ini kemana? Ini di mana, guys? P3B ya? Oh shit, come on, panjang bet anjing. Ya Allah, berjalan, Nyet. Nyet, cabut boleh gak sih, Nyet? Ya Allah, gak bisa kabur lagi. Males banget dah ngelawannya. Coba ya kita tes ya. Mon. Apa sih? I have a feeling it's a never ending. Ah, come on, man. Shit. Gaur kuning gak sih gue kayak gitu-gitu? Ini mah mungkin aja ya. Ah, buset, musuhnya banyak banget dah, Nyet. Sumpah demi apapun anjing. Ini B berapa sih, Nyet?
Ini kayak kita harus jatuh di sini deh. Heal dulu dah. Oh bener, kita kesini boy. Oh shit, monster apa lagi nih? Takut. Leviston. Terus kalau udah dapet Leviston, keluar gitu. Udah dapat. Tinggal cabut. Bener gak sih, Nyet? Manusia goa anjing. Manusia goa gua. Salah kesini dulu gak sih? I have a feeling. Salah cok. Minggir aku. Tolong, aku tidak mau melawanmu. Enggak. Encounternya terlalu banyak guys. Pusing gua. Lebih-lebih Pokemon ini mah. Kita cabut kan, cabut. Nggak perlu masuk situ. Tinggalin aja orang-orang nggak guna itu. Oh, come on. Guys, masa nggak bisa guys kabur? Oh, ketolong gue. Nah gitu, udah sleep dulu lah, sleep. Tenda ya dah.